Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Terā, ʻia ora na faʻahou ā tātou e haere mai, tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī nei, tei ʻō nei tātou i te tuhaʻa ʻoire nō Fare Huahine nei, tei mua hau ā tō ʻoutou taeaʻe, i te taeaʻe tō tātou ia Anselme. Anselme, ʻia ora na. E, ʻia ora na. Māuruuru paʻi i tō tāua fārereiraʻa i teie mahana. E, i te mau taime i maʻiri aʻe nei, fārerei tāua, ʻaita rā te mereni para i teie mahana, tei niʻa iho teie mau mereni tā ʻoe i te ʻamuraʻa māʻa. E aha atu ra, ʻaita ʻoe, ʻaita tā ʻoe e faʻaʻapu i roʻohia i te tahi mau fifi nō teie mea mau ero ua, maʻiri aʻe nei? ʻAita, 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 ʻaita paʻi te ua e tāmau roa, ʻaita paʻi te ua tāmau. Ānei rā e tāmau ra, pāʻoʻo roa ia te taime, e? E aha atu ra, e aha atu tō faʻaʻapu? Manuia maitaʻi, manuia maitaʻi. ʻAua. Ia, nō te moni ia, e teie. Nō tā māʻa noa, mai te hana, tā, haʻapaʻo tā māʻa noa, e? Haʻapaʻo nō te ora, e mai te Fatu, terā noa. Te mea ʻua hōpoi tō ʻoe mereni Papaʻitea, ʻaita? Raʻiātea. Roa te, ʻo tahi e. E, ʻo te Raʻiātea. E. Teie nei, te mau taime i muri nei, e riro paʻi e faʻauta roa atu i Tahiti? E, mau taime hoʻi e ʻahu nei ra, ʻaita hoʻi rāveʻa, ʻaore hoʻi i Tahiti, te mau taime ʻaita e ʻahu nei ra, Raʻiātea hoʻi, rāveʻa ia Raʻiātea, e? Ia tātou hoʻi i Tahiti, te turu hoʻi ia te mau tātari hoʻi i Tahiti. Vai ra te tahi mau hotu tā ʻoe i tanu mai? E, mereni hoʻi, tei muri mai mea ʻāpī, e? Tae noa ai i te mahana i mua. E te peu mai terā nō te reva i te hauti, teie nei ʻua e mātete. E faʻahou nō te. E, e, terā. E hoa e pau nā mai te terā ʻua para mai ia te terā. Mai te reira ʻua pau nā mai, haere mai ia tō muri, e. E turu ai te mau māʻa, e. Mai tō toma, te reira mau mea riʻi, e. ʻArahi ia, mau māʻa tāpiripio. Te tahi poroʻi ra nō tō tāua huiraʻatira huahine. ʻAita, ʻaita e poroʻi. ʻAita ito, tē vai ra te ʻohipa, e? Te ʻohipa. Te ʻohipa rā tō ʻoe hoʻi ia fenua, faʻahotu ra i te fenua, e? Pēnei nei poroʻi ai te ʻohipa. Poroʻi nā ʻoe ai te ʻohipa ra, e hupehupe ia, e? Te reira noa, poroʻi tā ʻaita e taureʻareʻa ʻāpī e, ʻaita ito, poroʻi te ʻohipa, e? Tae atu mau ʻohipa riʻi huru e, e? ʻAita ito poroʻi te ʻohipa. Terā tō tātou ora, faʻaʻapu. Māuruuru maitaʻi, Anselme. ʻAreʻa, māuruuru ia ʻoe. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.